Anai, hră anai huă lĕ, mơ̆ng anai, tơlơi pơtlon huă lĕ, hiam pơčan mơ̆n. Anai. Ui, kơđang pơrŭng pơrăng ƀing gih anai lĕ, mơi tơngah juah lah. Anai huă lĕ, yơh, tơ mơ̆ čô ih mă ču anai mă bruă đih hlâo pơ Thái anai, Thái yơh, ka kơ lĕ ôh. Pih tháng 8 ta ka ñu kơ lĕ, đih hlâo anai tih ñu. Tui ñu mă. Ñu mă bruă Thái lĕ ngă sang Thái pơ tih kơ hiam ñu kơ quê tih lah. Mă bruă lĕ kơ thom trả điện. Lĕ thom trả điện hrơi ƀu lĕ ka prăk pơ anai ñu. Ñu thâo ñu, mă ñu, trả điện thâo, anŭn thâo ñu, čô ih anŭn. Pơ anai ƀing trả điện samơ̆ ƀu lĕ hă, tah soh ih hă. Ƀơi New York tih, đa nao pơ anŏ Washington DC anai, yơh lung tung ƀing ƀing anai, tih nao anai. Kơnơ̆ng kơ hrơi năm, hrơi rơma ñu wĭt mă. Samơ̆ prăk lĕ hă, ƀing mơ̆ chuyên môn. Truh kơ hmâo 50 prăk, 50 prăk đô la, hmâo. Hrơi anai hmâo kơ tơm tuh đô anai, dua tuh anai. Lu kơ lĕ hrơi anai mơ̆ lĕ 10 mông anai ră tĭng, 10 mông tĭng lĕ, 50. Ƀuh anŭn anai. Mông. Hrơi anai nă 10 mông tơm 500 lĕ. Ai prăk ih. Blan tơm. Anŭn kâo lĕ, kâo hmâo mơi ƀing čô čeh truh ră, ñu ih kâo či yua, wĭ lĕ kâo tha anŭn anŭn. Sa anŭn dua dơ̆ng, pơ anŭn anai ñu mă bruă tŏng arăng anai. Ñu mă bruă hăng Thái. Čô ih, čô ih lui anŭn, lui anŭn, mă bruă mơ̆n, mă bruă đih hlâo mơ̆, hrơi anai, hrơi năm anai ñu kơ lĕ. Ñu mă bruă pha pơ čô anai, čô Thái anai čô mơ̆ng anai yơh anai. Đih hlâo. Samơ̆ truh ñu mă chuyên môn anŭn, sĕ điện hăng lĕ kơ ană hăng thăm mă điện lah. Anŭn anai ƀing yang bruă, ơi pap tơ, tơ bruă mơ̆ng ngă anai jing giong anai. Ƀing lĕ gih rĕ truh tơ anai anŭn. Anŭn lĕ čô ñu mơ̆ điện, ñu mơ̆ điện anai. Ñu thâo điện anai. Nao tơ kăk. Anŭn anai thâo, anai thâo mơ̆ mơ̆. Yơh, anŭn anai, đah mơ̆ kâo lĕ. Tơ ƀing anai ƀơ̆ng prăk điện anai, kâo lăng druai kâo. Lu eh. Lu lah. Samơ̆ mơ̆ dŏ hơđong hă. Anŭn yơh. Ata, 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 ata. Đa, đa, đa. Đa, prăk kâo ƀiă. Anai mơ̆, đa lĕ, yơh, ană ong ngă điện anai mơ̆ yang brơi pap truh anai, mơ̆, ong soh truh mơ̆, ană mă brơi. Ta anai tăm čŏk soh, tăm mă bruă tăm kăn dơ̆ng kơ. Anai čô hmâo mơ̆n bruă anai čô kiăng tơña tăm brih kâo yua ih mă mai kâo sĭt tơña anai. Čô kiăng tơña biă, pơ kơ bruă lĕ anŭn, kơ kâo anai črông sai anăp anai anŭn hrơi năm anai hiư̆m pă lĕ, črông sai anai lĕ. Črông sai, mŭt, hrăm tông čing hiư̆m pă lĕ, sang păl tông čing hiư̆m pă, hơdră anŭn. Hiư̆m tông čing. Kâo hmư̆ lĕ anai črông sai hă, črông sai anŭn, pơ ƀing pôl hă, anăp anai hă, hrơi năm anai. Anai. Tơlơi anŭn mơ̆ hlak ngŏng Soạn thảo anŭn kiăng hmâo prăk. Anŭn hă. Kiăng mơ̆ thống đốc anŭn lĕ, trên thống đốc ñu lĕ lĕ. Tơdah mơ̆ họp lĕ ñu anai mơ̆ danh sách anai, danh sách ka mơ̆. Lĕ mơ̆ đầu tiên anai anŭn bưp ñu lĕ. Ngă lĕ dơ̆ng lĕ mơ̆ tơdah ñu đồng ý. Thì mơ̆ tổ chức, lĕ tơ mơ̆ mời thượng viện, hạ viện, đại diện chính quyền, đại diện chính phủ, anŭn lah. Anŭn mơ̆ ka nao, samơ̆ hlak họp tăm brơi mơ̆ họp. Mơ̆ họp tăm brơi anŭn kơnơ̆ng kơ pao ƀing, tức là ƀing vận động lah. Ban vận động anŭn. Hlăm anŭn lĕ. Thống đốc lĕ ñu lĕ. Ba rơbih ƀing ñu dua rơbâo rơbâo anai, anŭn lah, anŭn lah họp biă lah. Samơ̆ hiư̆m lĕ anŭn xác định ñu tui mă ƀing gih dua rơbâo, ih dah, ta thâo, sĕ kơ lĕ ong lah. Dua rơbâo čô mă anŭn lah, prăk anŭn yơh, jing tơm blư̆ lĕ ta ƀơ̆ng prăk sosel, ata tla wĭt mơ̆n anŭn. Samơ̆ tŭ kơ ñu grŏng blư̆ mă tŭ ta bĕ. Ih dah mơi anŭn mơ̆ năm ôh. Lĕ sponsor ƀing gih anŭn, tŭ prăk anŭn mơ̆, pong pô anŭn mơ̆ đu mơ̆n anŭn. Lah. Ñu lĕ prăk ñu prăk chính phủ anai. Ñu či ngă ñu ngă, ñu tui ñu. Anŭn thống đốc anai lah, thống đốc anŭn. Anŭn kơ rŏng lah, ñu lah, lĕ, ba hĭ anai dua rơbâo čô anŭn lĕ kâo bảo lãnh anŭn ñu. Ñu anŭn gốc Mỹ ñu ơi hă? Pô lĕ thống đốc ñu gốc Mỹ hă? Mỹ thống đốc hơi mơ̆ gốc hơi tông lĕ thống đốc. Ví dụ Mỹ kŏ anŭn Mỹ Ju, ví dụ Mỹ Ju Mỹ kŏ anai ñu. Ơi anŭn Mỹ Ju pơ ơi Mỹ Ju mơ̆ mơi thâo ñu anŭn lĕ, anŭn ră lĕ lĕ kơ anŭn. Ñu đảng Cộng hòa ñu. Tơdah mơ̆ lĕ hĭ ñu lĕ, anŭn mơ̆ juăt. Tơdah ơi anai hă klă mơ̆n. Thâo jing ču hĭ khŏm pha, kâo thâo lắm, tơdah ƀing, tơdah dua tlâo pă čô anŭn lah. Arăng theo dân chủ. Đa sa anŭn. Dua tơ anŭn, kâo hmư̆, kâo ƀuh, mơ̆ng ŏng hiăp, đa tui anai tui anŭn. Yua mơ̆n, samơ̆ kâo čăm pă brơi anŭn. Tơdah ƀuh hlak kơ phung Y Duen ñu ngă, ñu mĭt anăm pơƀuh ôh, anŭn biă kơt lah. Lĕ ta anai anŭn, huĭ kơ mơnuih ƀôn sang ta khua lah. Đó, kơđiăng tui anŭn kơ mơnuih ta lah prăk prŏk ih yua mơjă ih soh ƀu soh anŭn mơ̆ ƀơ̆ng. Pap mơ̆n lŏ. Anŭn kâo kơđiăng kơ anŭn ŏng thông báo dơ̆ng kâo theo dõi ƀĭ. Yua hă ƀu djơ̆, tui anŭn ƀu djơ̆, kâo lĕ brơi anŭn kâo yua kâo ƀuh ƀing gih. Ta sa lĕ kâo đuaĭ pru bra pơ Thái Lan anŭn kâo lĕ, ñu brơi anai, soh ƀing tơ anŭn. Sui lĕ ơi. Đa ƀă ană, đa ƀă čô anŭn. Lĕ dua, kơ tình hình Campuchia hăng Thái Lan anai, thâo ñu arăng dê ƀă, thâo ñu dê kâo thâo, mơi thâo mơi nghiên cứu lĕ. Mơi dê chiến tranh anai. Chiến tranh Thái anai không phải là vì Thái. Anai ñu čang ngă anai, anŭn. Dê Thái ñu ngă kơ Thái anŭn, anai dê. Ti Thái lĕ anai. Hàn Mi lĕ anŭn. Anŭn ñu ngă anŭn có lẽ là ñu đúc. Pơ Campuchia anŭn ñu thành Trung Quốc lĕ anai. Anŭn lah. Anŭn ta thâo cái kế hoạch tơ mơi tŭ nghiên cứu mơi ƀuh lĕ anai có thể ră anai hĭ anŭn ƀing Khmer Krom ñu rơkâo mơ̆ng Yuan čang kơ sŏ tơ anŭn miền Nam anŭn. Kiăng kơ brơi ƀing ñu kah lĕ tui čih, anŭn, samơ̆ kah pơthâo ôh, thâo kơ mă kơ pô, thâo Yuan tui jing pơjing thâo ôh, samơ̆ tui si mơi ƀuh anai ră anai hĭ Trung Quốc ñu ngă kơ anŭn, đánh chuối. Rŏk anŭn lĕ kơ Trung Quốc soh lah. Anai mơi ƀuh anai có thể là ñu pơmĭn thời kỳ anai, là Mỹ sẵn sàng ñu sẽ đấu Trung Quốc á. Kơ tơdah ñu đung truh mơ̆n anŭn, bà Thái Anh Văn lah. Kơ čar ñu kơ pi čơkăm. Bà Thái Anh Văn anŭn, đảo, kơ ñu lĕ Phú Quốc hả? Yua lah. Hoàng Sa hả? Hạch anŭn lĕ kơ, yua hạch anŭn lĕ kơ đảo, kơ anai. Ngul bit anai, ta ngul bit tơ mă bơ. Đài Loan lah. Đài Loan hả? Đài Loan, đảo kơ ñu lĕ, đảo Hồng Ngư hả? Đảo kơ war mơ̆n lah, anŭn lah. Mă, Đài Loan. Đài Loan. Anai ai lơ tui Thái ñu pơmĭn či nao ngă kơ Đài Loan. Samơ̆ anai Mi ñu nao sat. Anŭn biển. Đài Loan là biển anŭn, Nga Xô. Kể từ ngày mùng 8 anai yơh, Tổng thống Trump quyết định. Ñu, hơdai ñu mơit anŭn dram kơ Ukraine dram đạp hoàn toàn đa lơ̆m mơit thê ñu lah. Čang blah Nga Xô anŭn. Anai tơlơi rŭng pơ Nga Xô dua ñu Iran anŭn, tui si mơi thâo anŭn, ñu kah lĕ ñu tui čô Iran kơ ƀu kiăng đah ƀan Iran anŭn kah, či tŭ dua ñu dŏ. Mơ̆n mă? Dua Trung Quốc dŏ. Anŭn ñu anai ñu mă Trung Quốc mă blah Đài Loan anŭn, coi như là tứ phía anai arăng nao yơh. Tui anŭn, anŭn Yuan anai hĭn, tơdah ŏng pŏk lĕ mơ̆n mă mai. Yuan anai, anai dŏng Bắc, Trung, Nam, ƀing gŭ. Ñu đứng lên ñu đòi cộng sản, phải trút hết cộng sản. Anŭn ta hy vọng, kâo čang lĕ brơi kơ thâo yang brơi ơi pă ta anŭn. Anŭn mơi họp, anăp anai dơ̆ng. Mơi kiăng kâo với tư cách là cố vấn, jing hĭ kâo mơi giải thích kơ ñu. Mơ̆ng anai ta ƀu thâo krăl ôh. Anŭn yơh. Jing hă ƀu jing. Samơ̆ lúc nào anai là cái hở. Yuan ngă anai là cái hở. Tăng lah. Cái tăng anai cái hở anai yơh jing hĭ ta pơ anai ta prê leo yơh, lĕ ƀing ană dơ̆ng dra, lĕ ƀing thâo Thái, ram, ƀing Đài, ta prê leo leo. Nhớ bùm một cái á. Kơ ta kual sư̆ bư̆, ƀơi anŭn yơh tơnap ta. Kơ ta mơi ƀuh anŭn, ñu lơ tơ, cộng sản glưh, thì đương nhiên ta mơ̆ cũng kơna brâo, ƀu čeh tơdah. Ta mơ̆ kơ hương ta, anŭn. Anŭn mơi tŭk pơmĭn, mơi pơ ta anai tŭk lĕ mơjuan, mơjuan, mơjuan. Ôh, ta lĕ dah. Ñĕt lĕ siu luar rĕ kơ. Ta dră, ta mă čăm, ta dră kơ ñu, ta ñu lĕ kiăng mă čăm lah. Siu luar lah. Lĕ Liên Hiệp Quốc brơi lĕ lŏn čar, lĕ ñu brơi kơ ta. Liên Hiệp Quốc pơmơ̆ tui quyết định lŏn čar kơ ta. Nhưng mà pô quyết định tui mă lĕ čih lĕ kơ Mi. Đấy. Tui anŭn arăng ƀu thâo tui anŭn. Tui Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc, ƀơi kơ čŏk tŭng pluh thŭn pă Liên Hiệp Quốc tui ƀing kơ mơ̆n anai. Samơ̆ ñu kiăng brơi, tui. Pơmư̆ brơi, tui. Sa čăm ba kơ ta pơ anai kiăng hrup mơi ngă lŏ. Lŏ ƀu djơ̆ Liên Hiệp Quốc ôh ƀă. Tơlơi, tơ năng anai dong hăng anŏ Bộ Ngoại giao, anŏ tổng thống, ană tổng thống, tổng thống, anŏ, arăng blah anŏ. Bush hă? Sang Mi. Bush hă? Bush, Bush. Bush. Bush con, Bush con. Bush con. Pơ anŭn čơkơi Bộ Ngoại giao đơ juăt. Mơi lah. Mơi anŭn mơi đề nghị kơ ñu anŭn, jing ñu anŭn bưp tổng thống, đơ tổng thống lĕ anŭn. Ơ, či ngă ƀing ñu. Đó, kơ či đe ƀing ñu lĕ arăng ngă. Anŭn lah. Anŭn pơ ta anai, ră anai hĭn tơdah mơ̆ hĭ nghiêm túc ƀơi mă lĕ. Lah mơi, anŭn mơi rơkâo kơ lĕ kơ ruai kơ anŭn. Pơtih ră, tơm brơi mơ̆ họp tơm ƀing Thái Lan ôh, tơm brơi Yuan mơi họp anŭn mơ̆n. Họp kơnơ̆ng kơ bộ chỉ huy mơ̆ anai đôč. Phần nghiệm. Ih, mơi kiăng kơ mơ̆ 50.000, kơ đe sang anŭn lah. Prong 10.000 thôi, sah rơi đôč. Đe sang anŭn. Pơ ƀing arăng pơprong đa thượng viện, đa hạ viện, đa chủ tịch anai, anŭn. Pơ an ninh đa lĕ. Hrơi anŭn tơm 10 čô an ninh anai. Anai, sô tui prăk mơ̆, thâo hrơi tui ƀing ñu mă anai ta thâo lĕ. Anŭn anai mơi tính toán lĕ sơ wă ñu ƀơ̆ng ƀing ñu dơ̆ng lĕ. Lĕ phương tiện drông čơkă ƀing ñu dơ̆ng. Tơl ƀiă pơmă kơ 50.000 tơl lĕ. Ƀiă mă prăk. Prăk. Lah. Mơi hrơi prăk lĕ anai, mơi tŭ mĭn hĭ anai, hĭ anai. Anŭn anai lĕ mơi họp tơm brơi anŭn anŭn. Mơi drông sai anŭn anŭn. Chủ tịch mơ̆ hội đồng này, người ta gọi là hội đồng quốc tế nhân quyền. Hội đồng quốc tế nhân quyền và cái đó, ba là nhân quyền, tôn giáo, hội đồng quốc tế nhân quyền tôn giáo và dân bản địa. Anŭn anai tơdah ta ƀu phối hợp păng arăng, mơ̆ng ta ƀu dưi ngă ôh. Yơh, yơh, lĕ, ƀiă mơ̆n. Ƀu kơtang ôh. Ƀiă lel jơjan ta anai, ƀing anŭn ñu, tôi sẽ, mơi thâo mơi anŭn anai mơ̆ cố vấn tối cao kơ mơi lĕ Mi. Mi ñu. Mơ̆n yơh. Ƀu djơ̆ lĕ. Anŭn kâo jing dua mơi yơh, kâo anŭn cố vấn brơi kơ anŭn tổ chức ta, CIP, tức là Council of Indigenous People. Lĕ dơ̆ng ăt nằm trong cái cố vấn anŭn quốc tế nhân quyền anŭn mơ̆n. Tôn giáo và dân bản địa, mơ̆n anŭn mơi, mơi dua čô mơi. Ñu Mi anai sa lĕ kâo dua mơi. Anŭn, tơl ƀing anŭn đa kiăng bruă anai, đa kiăng bruă anai, đa liên hệ tổ chức, đa liên hệ ngoại giao, đa vân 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 ah. Anŭn. Jing kah chính phủ prŏng tăm lah. Ƀu đĕt ôh. Anai dŏ sa mơta anŭn brưp hĭ tơklaih ƀing gih anai lŏ. Anŭn mơi pap, đa mŭk sô ur hia, đa ƀu mơ̆, đa arăng krư̆, đa arăng kơdŏl. Anŭn lah. Anŭn mơi gir, mơi kiăng tơdah thống đốc anai ñu lĕ. Ok. Brơi chính sách kơ kâo. Lĕ yơh. Ƀu mơ̆ ôh, ha blan gih truh pih anai ta mơ̆n. Pơ čô kiăng tơña ƀơi ơi. Pơ mơ̆ng 2000 kơ mơnuih lĕ dŭm ƀing hmâo hrăm ar hă ƀôdah dŭm ka ƀu hmâo dŏ quy chế nao. Ƀôdah kiăng dŭm ƀing dŏ quy chế đĭ tĭ nao. Anŭn kâo khă ƀu thâo ôh, samơ̆ Ƀing mơ̆, ƀing ƀu hmâo tŭ tơngan ñu lĕ lah. Tŭ ñu lĕ lah. Tŭ kơ ƀing, kơ weh. Tŭ kơ ƀing anŭn nạn nhân. Tŭ nạn nhân đôč yơh. Nạn nhân pioh anŭn kơ djai ƀing ñu ƀar abih anai. Krep anai arăng ngă mă arăng ƀar dong. Djơ̆ lŏm mơ̆n tah anŭn deh. Kâo pơmĭn anŭn. Ih deh pơtă pơtih anŭn pĕ kơ 2000 lah, 2000. Lu lah yơh, pĕ lah. Pĕ 2000. Anŭn lah. Tơm ƀing ƀu hmâo hră, tơm ƀing hmâo hră anŭn truh 2000 mơ̆n lah. Ƀing ñu iâu dŏ quy chế tị nạn anŭn. Wơ̆t ƀing phrâo rai ka hmâo hră mơ̆n anŭn. Mơ̆ phrâo rai dong dŏ rai dong ah. Ka hmâo dŏ UN ka ƀu ngă ƀat ñu lah. Đa thŭn lĕ, đa dua thŭn ka hmâo ƀat mơ̆n đa anŭn, ka hmâo chứng minh ôh lĕ, chứng minh UN anai anŭn, hmâo tui anŭn lah. Yơh, anŭn arăng ngă čang kơ kiăng. UN čang kơ ñu či ƀar, ƀing gih, ƀing gih tui sui lah. Anŭn anai ñu ƀar. Čang mơ̆ ñu kiăng. Kơnơ̆ng kơ Prăng anai, ƀu khĭn ƀơi Prăng khĭn yơh anai. Lŏ mơ̆ng, lŏ anŭn, anŭn, ƀiă kơ anai, pơ anŭn Canada, mơ̆ một số anai. Anai, lĕ kơ mơi kơdŏng mơ̆n anŭn. Anai, kơ mơi pơhiăp tơm đại diện Canada. Ñu lĕ mơi pơ anai hrup pơgih mơ̆ lu wa anŭn. Ƀu khĭn amut tơ mơi gơ̆, wĭ, či wĭt Việt Nam. Ƀu, či rai pơgih hrup, či rai pơ anai hrup kơ lĕ anŭn.